day today sa Saturday mga kapalang kasi mauna ng mga jeep na nga siya yung dagana ya, mga gwapo kain tanan mga jeep o nga kung kinsa daw tong jeep na pinakamanghugaw maotoy madaog nga kaya ako amo mang gilimpihan man ako so dili gid ko madaog dili gid mi madaog okay lang na mga kapalangga diba kapakayo mga jeep dili na lang mo dara sa inyo ha narami dito sa unahan sa mga mga jeep karon wala pa nag-abot ang ubahan sa right to nga side mga kapalangga so ayan lang making salamat sa pagtan-an sa narang amo